An Fhearthainn. Bíonn sé fliuch gach lá, agus mé ag dul ar scoil. Cén feadh nach stopann sé le do thoil. Bíonn sé fliuch ar maidin, ag am sosa agus am lón, agus ag dul a bhaile linn, nach mé atá faoi bhrón. Céiste Fhearthainn. Cé dé mar atá aimseir sa dáin seo? A. Lá grianmhar atá ann, B. Lá fliuch atá ann, nó C. Lá fear atá ann. Céiste 2. Cé acu atá féar sa dáin? A. Bíonn sé a chur anois agus arís. B. Bíonn sé tirim an tam ar fad. nó C. Bíonn sé a chur i gcónaí. Céiste 3. Ní maith le poistí scoile an aimseir seo mar A. Ní hiagla gol amach, B. Tá sé aontaithe, nó C. Tá an scoil fearr. Céiste 4. Cé acu focail sa dáin is fearr a dhéanann rím le scoil? A. Hull, B. Lá, nó C. Linn. Céiste 5. Cé dé mar a bhaithíonn an poiste ag déirí an dáin? A. Sásta, B. Ocrach, nó C. Brónach. Agus céiste 6. Cé dé ábhar an dáin seo go príomha? Lá grianmhar, B. An scoil, nó C. Aimseir fliuch.